Let's go Vlogmas , ongi käes , detsember , advendi aeg , jõuluaeg , jõulukalendrite lahti tegemise aeg on detsember käes ja see aasta me proovime siis teha , ehk siis mina proovin Vlogmast iga päev siis mingisuguse sellise väikese vlogi teile panna , mis kuidagi on jõuluajaga seotud ja esimest vlogast ma siis alustaks sellega , et ma räägin teile ära , minu kõrval siin on mu jõulukalender , 70-eurone , mida ma tellisin , no 65-eurone , mis ma tellisin Tallinkist . See on Rituals'i kalender ja teemegi selle siis , loodan , et ma endale viga ei tee , lahti  ja vaatame , kas on üldse õige asi tulnud , sest ma tellisin selle väga kaua , no mingi üle kuu aja tagasi . nii , võtame siis välja . korralikult , õnneks korralikult pakendatud . ja saage , nii . nii , ta on siis nagu kinkepakendina pakendatud . väga ilus . et kui tahaks , nüüd ta muidugi , kui oleks tahtnud näiteks kellelegi kinkida , siis siin on taga on kõik asjad kirjas , mis siin sees on , ma üritan nagu mitte vaadata . siin on kõik igal pool , iga seitsmes kohas on kõik ära näidatud , mis siin sees on , nagu miks seda vaja on . aga võtan ära . paberi , paelamajad on alles , siin on selline sagi , oleks saanud seda tassida kaasas , kui oleks tahtnud . nii . siin on näidatud , et aga peab tegema nii . ja siis nii . ja selline ta siis on . noh , nõuke , päris suur , ei mahu siia ära . aga selle kalendriga on mitu päris veidrat asja . esiteks , igal pool mujal peale Tallinki on selle aasta kalender punane , Rituals'i enda lehel . Look Fantastic lehel , kus iganes ma olen otsinud , mitte kuskil ei ole sinist . ma ei tea , miks on Tallinkis sinine , aga nii ta on . ja kui , see ei ole nüüd veider , aga lihtsalt infoks , et kui mõned siuksed Inglismaa ja need Ameerika advendikalendrid on 25-aknaga , siis see on 24-aga . aga teine asi , mis on see , et tegelikult , mille peale ma tagantjärgi just nagu mõtlesin , ma ei telli sealt Tallinkist enam midagi . Igal pool on selle kalendri hind umbes 65 eurot , no umbkaudu . tegelikult oli neil 3D kalender ka , aga seda Eestisse keegi ei too ja ei saada ja ma , noh , ma olen loobunud , see oleks väga ilus , ta oli hästi ilus nagu selline jõulukaunistus ka ühtlasi . aga okei okay. . ja tellisin ta ära . mingi hetk , sest ta oli siukse hinnaga , nagu ta , noh , igal pool on , onju  ma ei süvenenud rohkem ja mingi hetk saadab Tallink kirja mulle , et oi , meil on jälle suur soodukas , et 30% kõik kaup ja tulge ostma ja . ja mul oli vaja paari asja siin , mingeid lainereid ja lihtsalt kõik , mis otsa hakkas saama . ma ütlesin , okei , lähen juba , panin seal kolm asja korvi ja siis sattusin selle advendikalendri peale , nüüd see on välja müüdud seal . aga siis tuli ette 95 eurot maha tõmmatud ja umbes 65 asemel , et meil on praegu 30% soodukaga  ja siis ma olin nagu okei , bye-bye Tallink . ma tean , et see maksab igal pool 65 eurot umbes , mitte kuskil ei maksa ta 90 ja üle 90 nagu seal oli näidatud . ja ma vihkan kõige rohkem elus nagu siukest pettust , et sul on kogu aeg mingi asi ühe hinnaga ja sooduka ajaks sa paned talle lihtsalt maha tõmmatud mingi täiesti vale ulme hinna , mis ei ole . ja ma ülejäänud asjad , mis mul korvis olid , jäid sinna , ma panin selle lehe kinni  ma ei tea , see äpp on vist mul telefonis , aga ma selle kustutan ka ära , seepärast et ma ei viitsinud süveneda . kas teiste asjade kohta nad ajasid ka siis jama või ? ma ei tea , vahet ei ole , selles mõttes mina olen oma kalendri saanud selle rahast , mis ta väärt oli ja kui ma ei oleks sealt võtnud , oleks võinud ta tegelikult Look Fantasticust
sama hästi tellida. Et Look Fantasticust ma oleks võinud ta sama hästi tellida, siis ma oleks seda punase saanud. Aga selle jutu juurde siis, et kuidas see prügimäele sattus. Meil on kodus sõike pidev remont ja koristamine käib ja me tõstame kogu aeg asju ümber ja teeme kogu aeg remonti ja meil tekib palju sõikest prahti, sest me tekime, noh, ostame mööblit, eks ju, mida vaja on ja niimoodi. Ja mingi hetk Randa küsis, et kas need, noh, umbes need kastid seal näitas nagu köögi poole käe kandprügimäe läbiimiseks. See on jah, et on küll, mul oli seal unnist tühjasid kaste, aga mul koridoris enne köögi ust seisis see suur kast papist, mille sees oli see adventikalender. Ja siis ta viis kõik asjad sinna kärusse ära. Ja järgmine päev läheb tööle ja ma lähen alle, mõtlen, kus kohas see kast on. Mõtlesin issanta koristes, läksin, otsisin kõik kohad läbi, et kuhu ta tõstis selle eest ära, et praegu teeb pühkida ja pole mitte kuhugi. Elistan talle, kus kohas on mu 65 eurone adventikalendrikast. Aga kui prügimäele viisin kõik kastid, sa ütlesid ju, et umbes, et jääred võib kõik prügimäele viia. Mõnega, et see oli kinni teibitud Tallinki sildiga kast nagu. Vastulised tänel teisele suurele unnikule tühjadele kastidele, mis olid üksteise otsas. Ja oligi lihtsalt täielik mööda rääkimine, mina nutan, Rando pahane ja miks ma selgemalt ennast ei väljanud. Mina see, et no, mingit süüd omaks ei võtnud. Totaalselt tema süüvata. Mina ei ole nõus. Mina olen nõus, et mina süüdi olen. Ja Rando sõitis tagasi prügimäele ja läks. Ma ei tea siis, mis ta seal ütles. Igal juhul kätte ta sai selle kasti uuesti. Ja noh, nüüd kui ma järjest hakkan neid lahti tegema, siis eks ma siis saan teada, mis selle... Kas kõik asjad on terved, nii sest see on ikka korralikult loksutumist saanud see kast. Ja ühe ööpäeva isegi õues olnud. Aga sellel ajal õnneks veel ei olnud väga külm, et ma loodan, et need asjad on kõik terved. Aga see kast öösõnaga. Ma olen väga palju läbi elanud selle kalendri nimel. See on seisnud väga kaua nurgas. Väga kaua ma olen oodanud, et saaks selle avada. Mul on nüüd ausalt öeldes natuke imelik. Mul on kuidagi nagu ma isegi mõtlen, et kas ma üldse raatsin, mis lahti seda hakata tegema. Sellepärast, et see on nagu nii kaua seisnud ja ma olen nii kaua oodanud, et mis siin sees on. Aga meil on käes adventiaegi, ma saan hakata seda avama. Kui väike kiigitus igal hommikul ei ole see, mis jõulu meeleolu teeb, siis ma ei tea. Ja ma ütlen ka, ma saan aru, raske aasta on. Ja kui ma ei oleks neid kalendrid nii vara ette, ära tellinud ja nagu jaganud oma rahasid ja oma sünnipäevakingituste rahasid, sünnipäevakingituste, eks nii öelda, osaliselt tellinud, siis ma ei oleks neid saanud ka lubada endale ilmselt. Et selles mõttes ma tõesti saan aru, kui õnnelik ma olen ja ma saan aru, et ma olen hullult vedanud ja ma selles mõttes, noh, ma ei ootagi mitte mingit jõulukingitust enam. Et ma olen tõesti õnnelik sellele. Ja, aga ma mõtlesin, et kuna täna on esimene vlogmas ja esimene detsembri päev, siis teeme esimese akna lahti. Mitte mina ei mõelnud, et see käib nii. Esimene akna tehaksegi lahti esimene detsembri. Aga see on sõike püsike aknake. Siin. Ja vaatame. Mis siin sees on? Mis siin sees on? Ei julge vaadata. Muidugi! Siin pidigi olema õige igal adventil üks küünal. Ritualsil on hästi palju erinevaid lõhnasarju ja osasid ma ei olegi üldse nuusutada saanud. Ja muidugi mul tuleb meelda, et siin pidigi olema küünlaid, küll väga pisikesed. Aga noh, ritualsi küünlad on tõesti kallid. Ja nüüd ma saan kõiki neid nuusutus. Ja mul, see on nagu selline... Nagu siukse värske lõhnaga, ma arvan, et see läheb alla sinna WC-sse.
ja vannituppa, et see sobib ka siin hästi, sest ta on selline valge ja tavaline ja nii ilus ja kullas selle sildiga ja ma ei jõua juba ära oodata. Mulle meeldib suvel, ma tahan, et aknad oleks kogu aeg lahti ja oleks värske õhk või soojal ajal, aga külmal ajal, jahedal ajal, sügisel, talvel mulle meeldib, kui on, ma muidugi tuulutan ikka tube, aga kui on sellised mõnusad soojad lõhnad täidavad ruume, et see on värske. Ma poleks sellist lõhna valinud muuses ise. Aga ja see sobib sinna hästi, ma olen alla tualetti ja ma lähengi, ma arvan, panen selle nüüd seal põlema. Aga see oli esimene aken ja siit kalendrist ja homme siis järgmine. Mitte karjuta? Niisugust, mis siin nüüd toimub siis? Rohkem ei jõul, ai! Jõulukalender kukkis jala peal, ei kümni kass! Kes tuleb? Väga pikkutest.